Di antara pulau-pulau Indonesia, ada cerita tentang tanah yang hilang, peradaban yang tenggelam. Bukan sekadar dongeng, tapi mungkin sebuah memori kolektif yang tersimpan sangat-sangat lama. Berbagai masyarakat di Sumatera, Jawa, Kalimantan, bahkan sampai ke semenanjung Malaysia memiliki cerita serupa, bahwa dahulu kala mereka tidak terpisah oleh lautan. Ada jembatan darat, tanah luas yang tenggelam, atau perjalanan kaki ke seberang. Inti dari semua cerita itu sama, suatu perubahan besar memisahkan mereka. Laut datang, dan tanah yang dulu menyatu, terpecah-pecah. Sains geologi dan oseanografi membenarkan hal ini. 20.000 tahun lalu, dunia berada dalam puncak zaman es. Air laut terkurung dalam gletser, membuat permukaannya turun hingga 120 meter, lebih rendah dari sekarang. Ketika iklim menghangat, zaman es berakhir. Es mencair dalam skala masif selama ribuan tahun. Proses ini lambat namun tak terbendung. Daratan rendah yang menjadi penghubung antar pulau, yang kita sebut paparan Sunda, pelan-pelan ditelan oleh lautan yang naik. Ini bukan bencana dalam semalam, tapi transformasi geografis yang berlangsung selama ribuan tahun. Manusia purba yang hidup di sana menyaksikan perubahan lambat ini. Pantai mereka mundur, pulau tetangga perlahan menghilang di balik cakrawala, dan jalur migrasi mereka terputus. Bagaimana cerita ini bisa bertahan? Perubahan geografis sebesar ini pasti membekas sangat dalam ingatan kolektif. Kisah itu diwariskan dari generasi ke generasi, berubah bentuk menjadi mitos penciptaan atau legenda banjir besar. Para peneliti bahkan melihat bahwa sebaran genetik manusia di Nusantara dan pola persebaran bahasa juga menguatkan cerita migrasi dan isolasi ini akibat naiknya air laut. Mitos adalah soft data yang mendukung hard data geologi dan genetika. Jadi kita bukan bangsa yang lahir dari pulau-pulau yang terpisah sejak awal. Kita adalah anak-anak dari sebuah benua yang hilang, Sundaland. Naiknya permukaan laut itu yang memaksa nenek moyang kita beradaptasi, mengembangkan budaya maritim, dan akhirnya menjadi bangsa kepulauan yang tangguh. Legenda tanah yang tenggelam bukan tentang nostalgia, ia adalah pengakuan bahwa identitas kita dibentuk oleh kekuatan alam yang maha besar. Laut memisahkan kita secara fisik, tetapi cerita yang sama tentang asal-usul itu justru menyatukan kita sebagai satu bangsa yang pernah berbagi tanah yang sama. Setiap kali kita menyeberangi Selat Sunda atau Laut Jawa, ingatlah bahwa kita sedang melintasi rumah leluhur yang kini tertidur di dasar laut. Jika kamu suka dengan pendekatan unik ini, jangan lupa subscribe untuk eksplorasi lainnya. Sampai jumpa di cerita berikutnya.